Igralskega programa Naruto v Dramski teatar Skopje, Beogradsko dramsko pozorište se predstavlja se teatarskega predstava Povejte od igra od Slobodan Zbranović, režija Ivan Buković. Prijetno večer. Samo pošteno ko samo pošteno! Ula benzin! Da, Lošu, više Miloša! Život je više jedan tako je prekine glas. Gdje da spustimo u presu? Pa mi bi ovdje štampali, a za građanski nastupaju. I onda te vidi pokojna majka. Bioskop ima da mi se zove Parnas. Evo, pazim se zbog one glupe liberacije za vojsku. Bez svih je jasno. Plus šišanje nularicom. Olja! Jedan, dva, tri! Posle jednog sunca, sve dobro gora doći loše. Nije dozvolio mladom predstavom nastavniku. Mi se prezivamo. Evo se zove to dobro. Nećete vidjeti 4 godine. Mrš! Ruža! Mnogo ti dobar ovaj komunizam!